Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Adorang sota mulai di perminggota jumuloma tabegi manang tasaksihon kreasi nasian sektor Pilipi partikeno ko pasatami. Shalom. Selamat hari Minggu mari kita saluna. Napinar sangapan amang padita, amang perhalado, inang perhalado, song-songonima sude ruas ne huri ahakabe cemangison. Di son hami sian sektor Pilipi naim pataria sosada ede. Alan songon napinatupa ni panitia pesta gotilon tahun profesionalisme. Alani amang inang asaroma hita songon manupahe songon lau mangurupi tuhuri. Jadi alani mangido kami asa tong sude mahita manupahe. Mau lihat emang.
Mauli adema amang inang dia kapan pakaimu siang dia matutu marlipak gada akka pasu-pasu jalomu sia Tuhan. Asa songon hatani si dua-dua markonon lomak masih lujuang lomak soni babuan tung tu dia pehamu amang inang mangalaka saya dapat ma tong-tong pasamatan. Oleh adema. Terus. Tapasada jala tapauduk ma rohata di parsaurata tutuhata di bagasan manogoton martang yang nahoho mahita di bagasan rohata ganup martang yang mahita. Amin. Tapuji Tuhata, maride mahita marhite bukuide nomor 112 ayat sada saat rodiai tolu.
marhite-hite goarni debata ama, dohot goari anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goari todi porbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Tigordo akka dalani Jehovah jala halak partigor mardala disi. Alai anggo halak parjahat tarsulat dit do disi. Haleluya. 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 Martangyang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suhatu dosan nasokal jalana bonar. Dialohodo na gijang marroha jala dipati bohodo na serek marroha. Alani ihu pangido hami tuho. Saya ramoti hami asa unang jukat hami. Unang gijang rohanami. Alai togu-togu hami marhite-hite todim. Asa uduk serep tobok jala burju rohanami dia dopan nihalak salhut alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Patik di Mingguta Sadarion Ima Sian Galatia 5 ayat sada songonoma didok disi. Asa saut malua hita ubahen na di palua Kristusi hita. Hotma hamu jongjong atong jala unang beolo hamu patuduhon ni auga parhatobano ni songoni masahat nah. Atong rak mangidogo gumahita siat Tuhan lahom mangulahon na hobarto patik nai. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon na hobarto patik mi. Amin. Marid dehita.
Ratopoti ma dosata nagodangi, tuadopan ni tuhata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo nasuhatu dosan, jala ama para siroha, dang lomorham midahamatian ni pardosa, mulak ma nian parjahati tu madikot dalana asa mangulu ibana, ido di pangidorham, alani i ubahin hu pangidohami say sudati matorutorum asa unang mangonay be tuhami, say sesa sude dosa nami asa mangulu hami di bagasan asi niroham, say pargogoy mahami asa margogo hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sesani dosata. Ay dang adong ibar nii saluhut do pardosa jala hurangan maradopon hasangapon ni debata. Alay akka nagabepitor binahin ni basa-basa marhite siyan asi ni rohana. Hinorhon ni panubusion na marhite-hite Kristus Yesusi. Na pinajongjong ni debata bahen habang sa parasian marhite-hite haporsiyaon di mudarna. Asakapon ma di debata na digijang. Amin. Tapuji Tuhan maridita. Turpuk epistel si jahauta di bagasan minggon ima sian Matius bidualu mamukamay sian ayat 5 sahat rodi ayat 10 tolu marsikat sorin mahita majaha diay naparpudi diay 10 tolu rak mahita dungi bongot ma Yesus tuhuta Kapernaum. Jadi Roma tujulona sada iduk ni soldadu mangelek-elek ibana nin nama. Dungi nina Yesus ma madok ibana. Ropeau pamalum sahitna. Ay gariau jolma na nirajaan na mga rajay soldadu molo hudog tu nasada tu sido tu sadu maho laudo ibana ia tu nasada tuon maho barodo ibana jala ia hudog tu naposoki on mabahen jadi ido dibaen.
alai hudokma Tuhamu, torobdo narosogot sian purba dohot sian pastima, gabe dongan sapanganan ni si Abraham dohot si Ishak, doh si Jakob di harajaun banua gijangi. Rakmahita di ayat 10 laos dijok Yesus mamadok iduk ni soldadui lao maho jupa koma hobar tuha porsiaon mi jadi hipasma naposonai di nasongobasi songonima sahatnah martua do halak natumangihon hatani debata jala naupeopsa. Amin. Tapuji Tuhan tah mari deta. Tidako maha porsiao tai songon nahina tidako nidongata saha porsiao disadok portibion rak mahita madok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo naso hatu dosan natu mo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasasadai imana tinubuhon ni si Maria na gabe-gabe sia todi perbadia adorang sohabubuhan. Ido tuhata natumaon na bernit di pangumuman ni silatus nama tetarpajal do ibana di hau pinor silang na tua tubanua toru dung ditanom na mulak mangolu diari patuluhon nama naik tu surgo lau hudul tu siamuni debata Jehovah amanai pargogo naso hatu dosani disimai bana pai mamulak sogot tutanoon manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea ditodi perbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan yala Kristen akka na badia dohot dihasesani dosa dohot dihatai na madok mulak mangolu sogot daging halak naung mate dohot dihangoluan na sorasuda. Amin. Tabigima ede puji-pujian na sinuarahon ni ina Ester dungi diuduti ina Kamis.
Tabigima titing namasa di mingguta sadarion. Salam. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Tapayhut-ihut matiting nama ragam di Minggu 10 tolu Agustus 2020 tolu. Gohar ni Minggu. Gohar ni Minggu ta sadarion ima Minggu pasapuluon dung Trinitatis lapatanna hasitolu sadaon ni debata. Topik Minggu gabe pasu-pasu marhite-hite panupahion ni debata. Kelompok KOR tu hari Minggu 20 Agustus 2020 tolu. Pukul 7.30 ama Salom, ama Jeriko, remaja. Pukul 10 gabungan paropuan ama Huria. Pukul 10.05 NHKBP. Partangyangan sektor. Hari Senin tanggal 14 Agustus sektor Kanaan dibagas nih keluarga Simamora Boru Siahaan. Selasa 15 Agustus sektor Nasaret dibagas nih keluarga Nyonya R Tarigan Boru Sihotang, Judea K Tampu Bolon Boru Sihotang, Galatia M Simanjunta Boru Tambunan, Filipi T Manulang Boru Sihombing, Kolose A Simamora Boru Munte. Rabu tanggal 16 Agustus sektor Betania keluarga P Nenggolan Boru Purba, Roma Nyonya S Purba Boru Pasaribu. Alamat doho tempat Boy Mata Ida di Wartana Adong di Hitaganup. Ibadah Minggu pukul 7.30 WIB. Ibadah Minggu pukul 7.30 WIB di tanggal 20 Agustus 2020 tolu Nanaingro kita memakai bahasa Indonesia. Amplop diakoni sosial. Di hari Minggu tanggal 20 Agustus marpelean tu jolo dohita ima papungu pelean amplop tu diakoni sosial dohot pelean napa duahon. Kegiatan pesta gotilon dohot tahun profesionalisme dalam penata layanan. Di Minggu ta sadarion di kebaktian pukul 7.30 WIB dohot 10 ima kreativitas sian sektor Filipi. Di hari Minggu tanggal 20 Agustus 2020 tolu Nanaingro di parmingguan pukul 7.30 dohot pukul 10 mangaradema kategorial ina Ester. Pandidion Nabadia. Di hari Minggu 27 Agustus 2020 tolu Nanaingro di Sakapi Huriata do lau patupahon ulaon pandidion Nabadia tu aka ianakon ni ruas ni Huriata tu aka nanaing madohotisa boy ma mendaftar marhite situa sektor tabi. Pendaftaran katekisasi sidi. Mulai Minggu tasadarion sahat tu tanggal 27 Agustus 2020 tolu nunga dibuka pendaftaran tu aka nanaing madohoti katekisasi sidi tahun ajaran 2020 tolu 2024. Tu aka nanaing madohotisa boima mendaftar tu Huria marhite sektua sektor B laos dibuan ma fotokopi surat tardidina. Titing namar bagas. Titing paduahon. Naing majalo pasu-pasu pardongan saripion ma Mikael Marudut Siringoringo, anak nihala amata Robert Siringoringo nahinan, tubuh nihala inata Siti Boru Simangusong nahinan, alamat Jalan Belong RT 2 RW 22 nomor 8 Kampung Babakan Sukatani, Huria HKBP Cimanggis Resort Cimanggis, Dohot Oroanna, Veronica Maiselans Boru Sialagan, Boru nihala amata Antonius Sialagan, tubuh nihala inata Lasma Rosdiana Boru Hutahayan, alamat Jalan Raya Cilengsi Jonggol kilometer sada
nomor 24 Kecamatan Cilengsi, Huria HKBP Cimanggis, Resort Cimanggis, tar pasu-pasu di HKBP Jatiwaringin, Resort Jatiwaringin, tanggal 10 sia Agustus 2020 pukul sia 30 WIB. Pelean bulanan dohot iuran diakoni sosial. Maulia tema di pasahat huriata tusude ruas naung pasahaton pelean bulananna dohot iuran diakoni sosial sahat tu bulan Agustus 2020 tulu. Tu akan aso pasahat dope taingot ma amang inang maka rikoton pasahatosa ganup bulan tuhuria marhite parhalado sektor tabi. Manjaha tona sinode distrik. Dong sipul manjaha titingon tabege tona sinode HKBP distrik 28 Deboskap. Torop ni ruas namandohoti parmingguon tanggal 6 Agustus 2020 tolu 157 halak. Ruas nama ulang tahun kelahiran 46 halak, ulang tahun pernikahan 5 keluarga. Pandita Dohot Parhalado HKBP Cimanggis, pasahaton selamat ulang tahun kelahiran Dohot pernikahan periode pitu 1 10 Agustus, hatani debata napasikopon lasni rohamuna tarsurat di Poda Tolu ayat 16, di tanganna siamundo ganjang ni umur, jala dihambirang nado hamoraon dohot hamuliaon. Pelean iuran diakoni sosial Huria. Torop napasahaton pelean iuran diakoni sosial Huria di Bagasan Mingguon, walukaka godangna Rp1.225.000. Pelean bulanan manang tahunan, torop napasahaton pelean bulanan manang tahunan di Bagasan Mingguon, onom kaka godangna Rp1.010.000. Tok ripe tu pembangunan, torop napasahaton tok ripe tu pembangunan di Bagasan Mingguon, sadakaka godangna Rp150.000. Keuangan Huria. Huria 6.642.250 rupiah. Pembangunan 7.100.650 rupiah. Sentralisasi Manang Pusat 7.338.600 rupiah. Jumlah 21.150.500 rupiah. Molo tung adong pelian naso tercatat manang salah redaksi aka peliani asa dihubungi matu parhalado rade dohami padinggaton songoni matiting namasa dohot si pamasaon di tonga-tongan di huriata. Saya di pasu-pasu tuhata ma peliani bayan sangap di goarna. Ujahon hamima tona sinode HKBP distrik 28 Deboskap. Caringin kinasi resort 10 Agustus 2020 tolu. Nomor 06 sia garing D 28 Deboskap garing SU garing walu garing 2020 tolu. Hal tona sinode distrik. Mandapoton napinar sangapan. Sude ruas dohot parhalado HKBP sedistrik 20 Deboskap dengan alamat Pendeta Resort di Inganan Nabe. Asini rohama dihamu dohot dame sian debata amata dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus dohot tondi porbadia amen. Tama dohita mandok maulete tu Tuhan Yesus Kristus Raja ni huriai na totong satia mangaramoti dohot mamasu-masu huriana HKBP distrik 28 Deboskap. Di hari Rabu dohot Kamis tanggal sia 10 Agustus 2020 tolu di Patupado Sinode Distrik 28 Deboskap namaringanan di Kinasi Resort Bogor.
Dung Jolo Jumolo di Patupa Rapat Pandita Distrik di hari Senin Selasa Pitu Dohot Walu Agustus Denggando Mardalan Sinode Distriki di Bagasan Dame Dohot Lasniroha na sinondangan ni tema HKBP proaktif menghadirkan kebaikan Allah bagi semua. Tertulis di Matius 5 ayat 44. Dohot subtema HKBP berkomitmen memperbaharui diri untuk profesional menghadirkan kebaikan Allah dalam semua arah pelayanannya tanpa diskriminatif dan rasis. Torop ni naman dohoti Sinode Distrik godangna 75 halak. Ima utusan nasian 22 resort dohot akasian parhobas di distrik Sinode Distrik dimulai marhite partangyangan pamuhai ulaon nabadia upacara nasional dohot diujungi partangyangan panutup. Marsitutudo sude parsinode mangihuton rapoti huhut pasahaton aka pikiran dohot masukan gabe jupang ma aka haputusan namar hadomuan tu program dohot anggaran HKBP Distrik 28 de Boskap tahun 2024. Ia aka haputusan nong ditotopon Sinode Distriki Ima. Naparjolo Sudedo Parsinode Manjalo Barita Pangulaon ni Amata Pareses tahun 2020 tolu, Kepala Bidang Koinonia, Kepala Bidang Marturia, Kepala Bidang Diakonia Dohot Barita Parhepengon na pinasahat ni Bendahara Distrik. Lam tahilala pakobasion nalam tumajuna di huriata marhite panogunoguon tu anakon sekolah minggu naposo punguan ama dohot paropuan sude mahita manangyakon dohot manupahi asalam tumajuna jalalam tu dengganna pakobasion di distrik 28 de Boskap tu Joloanon napaduahon Sinode Distrikon Ima Sinode Distrik Naparjolo di Patupa Dung Mardalan sentralisasi keuangan HKBP Mamuka tanggal 1 Januari 2020 tolu. Hombar tu laporan na pinasahat ni BPSK. Ditiki Patupa evaluasi dohot monitoring di HKBP Distrik 28 de Boskap. Dana 55% na masuk tu BPSK sian HKBP Distrik 28 de Boskap itap ni sia 14 sian Januari sian Januari 1 Juli 2020 tolu sian persentasi na adongi termasuk do HKBP Distrik 28 de Boskap tu opat na dumenggan di Sandok Distrik HKBP di pelaksanaan ni sentralisasi. Dihirim parsinode do asalam tapahisat tu Joloan niari. Akup ni di parukilhon sinode distrik do data na adong di aplikasi sentralisasi pabuadang adong 60% ruas ni huria nama dohoti parmingguon siganopari. Disosoi sinode do asa sude huria na adong di distrik 28 de Boskap lao pahisaton pakobasion tu ruas ni huria asa boy nian tardundung hita lobi 75% di tahun 2024 torop ni ruas ni huria nama dohoti parmingguon di huria tabe. Na patuluhon dung di pamasa HKBP sentralisasi keuangan ikon lam tambado pangatusyota taringot tu pelian na tapasahat nasailaon molo marpelian hita tu tarajumi doi holan manupahi huriata sambing alai dung sentralisasion ia pelian na tapasahat siganup minggu dohot na masuk tu sentralisasi ima manupahi sandok HKBP parbalanjon ni Pangula di Bonapasogit, kota, lembaga dohot ulaon hatopan HKBP. Alani di Pangido Matusude ruas ni huria na di distrik 28 de Boskap,
asalam tarida panupahiota marhite aka pelean na umuli. Jala sude mahuria na adong di distrik 28 de Boskap, patu pahon pelean bulanan sigano bulan. Naing masude huria pasahaton pelean na tau haposan, patar marhite parbue ni hapor siaun na huhut komit tu BPSK, huhut lam marsitutu patupa monitoring, pengawasan, sentralisasi secara konsisten siganuk minggu. Napaopaton orientasi pakobasion di tahun 2024 nunga ditotopon HKBP songon tahun oikumene inklusif marhitei dipangido matusude ruas nang parhalado HKBP distrik 28 de Boskap asarade marpasaoran nadenggan dohot sude jolma sopola marnida parasingan ni ugamo suku ras dohot budaya naing marade mangula rap dohot aka lembaga okumene dohot lembaga-lembaga agama diinganan nabe huhut rade patupa dialog rap dohot ugamo na asing nasa program di tirket distrik di pahombar matu gerakan oikumene isarana festival kor paduan suara paropuan na pinatupani PPD pembinaan guru sekolah minggu kemah remaja pelajar SMU sederajat songonima hupasan amitona sinode HKBP distrik 28 de Boskap anggiat mah saya dipasu-pasu Tuhat sude ruas nang parhaladona asa HKBP distrik 28 de Boskap gabe habaoran ni pasu-pasu tu portibion amin tabe dohot tangiang atas nama peserta sinode distrik Bareses HKBP distrik 28 de Boskap Pandita Nexon M. Simanjuntak amin. Tabegima ede pujian na pinasahat ni ama huria dungi diuduti ama sialum.
si patanay lonong doa sohalugan galupangi tu dia maha porusaki kon hutio toto Jesus si patanay lonong doa tu dia maha porusaki ikon hutio toto si patanay lonong doa sohalugan galumbangi tu dia maha porusaki ikon hutio toto Jesusi si patanay lonong doa sohalugan
sakit ikon hutio toto Yesusi.
Tapuji matuhata, maret de mahita, uhut ma tapa pungu pilihan sada ado sadabi. Jesus, non declina
damai ni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima na mga ramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Huria na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Tajaloma hata ni debata nagabi hanguluata. Di bagasan minggu sadaryon. Na dienet sian buku sada Musa bidu tolu pulusia. Ayat sada sahat rodi ayat 5. Takasma tapahutihut songonon ma didok disi. Allah yang gosi Joseph terbuat do tuat tu Misir. Gabe Roma si Potipar wakil ni Raja Parao. Si rajai akan naposona halak Misir manuhor ibana sian halak Ismail aka napatuaton ibana tusi. Sai didongani Jehovah dosi Josepi gabe jolmana mertua ibana. Sai dibagas ni rajana halak Misiri ibana. Jadi dung diida rajanai nani donganan ni Jehovah ibana. Jala ditupak Jehovah sude niula ni tangan nai. Jadi lomoma rohani rajanai mida si Joseph. Gabe parhaladona ibana. Jala dipabakit ibana gabe si ramoti jabuna. Jala sude na diibanai dipasahak do tutangan ni si Joseph. Jadi olat ni na pinabaki nai ibana bahen si ramoti jabuna. Rodi sude na diibanai. Di pasu-pasu Jehovah mabagas ni halak Misiri ala ni si Joseph. Majadi do ditupak Jehovah sasude na diibanai dijabu dohot di balian. Ido sahatna. Dihamuna manami nanami na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Didook molomas manang tu dia pe dibolokon hok doi gabe mas. Dipamasuk ibana tu gabbo manang tu lumpur dang mengubah hakikat ni ibana sebagai mas. Songonima bui gobar honoton kualitas ni ngulu manang kepribadian ni sahalak tokoh Alkitab namargoar si Joseph. Mulai muncul goarna di Bibel tahun satu ujung ni perdalanan ni ibana anongan di kisah ni sejarah Israel tung suadong do perilaku manang pebotonon ni ibana na negatif manang na cacat. Macai dihaholongi torop halak do ibana. Ditikirap imana dohot among na dohot inong na. Macai dihaholongi among na do ibana. Ala memang taboto tak kasih Josephon ima anak na tubuh sian istri na paling nihaholongan ni si Jacob ima si Rahel. Ido mabahin gabi soi nama sumurung holong ni rohani amana tu si Joseph martibang aka hahana na asing. Oddo si bocirin mabahin sogo rohani aka abang na mabahin cemburu aka hahana mida si Joseph anak ni si Jacob. Sampai do ditahina sida molo di bahasa nuaing sahira konspirasi do dibayan aka hahana. Laho mabunuh ia nakon ni si Jacob ima si Joseph sinakaningani. Disadati kininna ditiki marmahan aka hahanai disuruh among na si Jacob si Josephon lao pataru bekal manang si panganon ni hahana. Daudo pe si Joseph ngamartahina jahat aka hahanai madok ngarobe anak kesayangan ni bapatan. Beta tapamate ma ibana. Anggo sakap nana perjului malahu pamate ho si Joseph. Dung ro si Joseph jumonok pitor hatop do halaki bertindak. Alai sadasian aka nasidai merasa bahwa unang manyad di pamate. Roma si Ruben madok unang mata pamate. Tapa masuk ma tu bagasan godungon. Alai rohahana nasing dioloi donyan. Dung dipamasuk iwana tu bagasan godungi alai rodo si Jehuda inna rohana bamolo wala tapa masuk tu sidang adong utung tatu hita. Tajual maibana asa dapotan parutunga kita. Dijual maibana tu halak Midian dungi direkayasa nasida macerita
baju ni manang ulus ni si Josepi digului madoho mudar diribaki dongi dibuat tuamong nama dok ngamate anakmu si Josepi dimangsa binatang buas. Terjual masih Joseph tu halak Midian. Dungi dibuat halak Midian maibana sahat tu Mesir. Di Mesir somaldo adong transaksi jual beli jolma manang budak. Di sima ibana dituhor na margoar si Potifar imana kaning sahakna diturpuktai. Si Joseph dituhor si Potifar asa gabe budakna manang gabe pembantuna di jabuna. Alai songon na hudok na diawalido molo mas tu dia pe dibolokon hok doi gabe mas. Ternyata selama di jabuni si Potifar gabe budak haholonga do si Joseph. Macelas do rohani si Potifar midana niulan ni si Joseph. Jala pola do dilehon tu ibana posisi na macai strategis di tonga-tonga ni jabu ni si Potifar. Sudah na dijabui ibana ma na menguasai, ibana ma na mangarajai. Akamang dohot tamuinang sianido taida ngulu ni si Joseph benar-benar gabe pasu-pasu tu sudah halak napa jupang dohot ibana. Ngulu ni si Joseph tetap menjadi berkat dimanapun dia berada, dengan siapa dia tinggal atau berhadapan. Ngulu si songonom mananeng si hata marhite jamita di minggu sadarion hobar tu topik ni mingguta nama dok asa gabe pasu-pasu hitaon marhite panupahion ni debata di tonga-tonga ni ngoluta. Akamang dohot tamuinang adong matulu nabui andal honota si pangasa honota asa tung terbahin nguluon gabe pasu-pasu maradopon halak na asing. Na perjolo ima padonganion ni Jehovah, penyertaan Tuhan. Taidama di ayat 2 molo pe keadaan ni si Joseph ikon gabe sahalak budak natinuhor dausian amana dohot inana di rekayasa najat maradopon marhite akahahana alai didok di ayat napa 2 honi nakaningan sai didongani Jehovah do si Josepi. Odo nagabe kata kunci di perdalanan ni ngulu ni si Joseph. Laos gabe kata kunci di perdalanan tak akan aporsea. Penyertaan Tuhan hanya itu yang bisa kita andalkan. Ketika saya sebut penyertaan Tuhan, bukan serta-merta ketika seseorang disertai Tuhan maka hidupnya akan aman-aman saja, maka hidupnya akan berjalan lurus-lurus saja, maka segala usahanya akan berjalan dengan lancar-lancar saja. Bukan demikian. Padonganion ni Jehovah manang penyertaan Tuhan dan serta-merta madok mulus masuk di perdalanat. Ido naon nyadopan ni si Joseph. Molope benar-benar ibana di bagasan nguluna terpuruk, hahana sadiri mangulahon najat tu ibana, hahana sadiri naing membinasahon ibana, alai disipe tetap do dihilala ibana adong padonganion ni Jehovah tu ibana. Jalataida ma karakter unggul nasian si Joseph. Tung suadong do ibana nanggo sautik mengeluh. Tung suadong do ibana nanggo sautik marungut-ungut. Di sitaonon nan yadopan ni ibanai ale totong do mardalan ibana di bagasan hapor seaon. Yusuf tetap berjalan di dalam iman walau situasi itu sulit bagi dia. Dia jauh dari ayah dan ibunya, seorang anak kesayangan, sekarang statusnya menjadi seorang budak dan pembantu. Tapi keadaan itu tidak membuat Yusuf lantas menjadi hidup mengeluh atau bersungut-sungut. Taida takas dipakilalahon si Joseph doi. Proses doi na ditoppa dewata ngulun ibana tu sada tujuan nabalga nagabe pemimpinan nongan di tonga-tonga ni bangsa Israel. Dia mau diproses, akhirnya hidupnya terprogres. Halak na olo diproses, manon nabui muse manadapotan manang diprogres nguluna dau tumibo sian akan nasinakapan dohot na pinikir ni hala. Bapak Ibu saudara-saudari, jikalau di dunia ini
ada sekelompok atau seseorang yang berusaha menggagalkanmu, yang berusaha menjebloskanmu ke dalam keterpurukan, ingatlah masa depanmu tidak ditentukan oleh tangannya. Dia senantiasa akan menyertaimu dalam situasimu yang terpojok atau yang terpuruk itu. Sahalinai molo pe manggogo di portibion adong halak, saya naing manggagalhon ngulum, manggagalhon ulaumu, manggagalhon akka cita-citam, bahkan terlihat songon na berhasil lo ibana manggagalhoko alay ingo ma didongani debatado dang imana mano tuhon ngulum. Apa yang dialami oleh Yusuf menjadi bukti nyata bahwa usaha abang-abangnya untuk menghancurkan dia ternyata tidak menutup masa depan bagi Yusuf. Itu tidak menentukan masa depan Yusuf. Gariada isada proses na pinake ni debata laho paturehong nguluna asadu masip muse ditiki na parpuki. Di hati dakon si Yusuf manang si Joseph doanon disada Musa 50 ayat 20. Memang ditahi hamu do najat tuau alai dipake debata do tahimuna najati laho mabainau gabe sahalak pemimpin nuai. Kalian memang mereka-rekakan yang jahat kepadaku, tapi Tuhanku memakai niat jahatmu itu untuk mempersiapkanku sebagai pemimpin seperti saat ini. Ido hatani si Yusuf, si Joseph ditiki naung sukses ibana, ditiki rohahana mengadup tu ibana ala kelaparan nasida di hutana ima di bangsa Israel. Alani ido aka amang inang tahati dako masongon nahina tidakon ni deta 500 sadana kaning suka duka dipakainya untuk kebaikan kita semua. Maka ketika engkau sedang di dalam duka, ketika engkau hidupmu susah, ingatlah Tuhan menyertaimu. Molo herana lam otik nuaing boras di jabum ingok ma didongani debatado. Molo naung menipis hepengmu di dompetmu do di tabunganmu ingok ma didongani debatado. Itu bukan dari akhir semuanya. Dia yang menentukan masa depanmu. Napa duahon? Naboy andal honota sanggabi terpasu-pasu, mananggabi pasu-pasu ima panupahion ni Jehovah. Tuhan membuat apa yang dikerjakan oleh Yusuf berhasil. Panupahion ni Jehovah. Alani isongo dia pemaol na nuaing unang mabaiko sumurut ulahon na domenggan na boy tarbem. Songo dia pe portibion naing menekako nuaing membatasi lakamu nuaing na tarboy na boy tarbaiko bain na domenggan. Ala didok debatado manupahi ulaumi. Tuhan akan menjadikan seluruh pekerjaanmu berhasil asal kau di dalam pekerjaan yang benar, pekerjaan yang baik, yang berkenan di hati Tuhan. Unang atong na diulay bana najak do amang padita tanya ko majoba asa ditupak dewata asalan caru sahakon. Hape usaha ni ibana sadar ibana usahana menipu mangototoy. Ido usahana alay pa idot tangyang tu padita. No keba na julu di marak-marak ni togel idok do tu padita na. Padita tanya ko jo asada bo siapa angkain. Bangamau. Dungi olo do padita iseng nomor 3 ruang kami. Betul musik. Oh, petanya ko pen. Beno para hola salah majaha nomor ni edde situai ko di alam minne mano to. Sudah di ko di alapon. Aduh ka. Daw mayate. Masa lebih songoni noeng. Bah, edit. Unang laha mutu berjujian, tanya ko jamang padita, salah carja usaha ko nina, li merjuji doi bang. Bertobat tama ke perjuji. Dangadong nama mora sonang nguluna ala ni perjujian. Dangadong. Ay na toto ido hiton. Do tamu na ke perjuji. Apalagi nuaingon di hamajun di teknologi informatika, adong nuaing ujian juji online on, namar sloti jora mahamu bah. Aine toto ido hamisi, adong do bandar di budini slot munai, na mangatur algoritma ni sadi hari hamu monang, sadi hari hamu telu, ngai boto hamu si ulau kamu muse, dan na oto hamu si, kasarate, alai ma memang otori besi,
ngabino to adong do bandar di pudi dang adong bandar na ulu rugi kamu na dang adong saya di usaha oni do samo nang ibana salam mamora alani mulo saya adong dope ruas ni huriya ke bebe marselot bagu ya mang itung diulah makan adenggan asa ditupak de batang ulu ni ibana zora mahamu bah akamang aka berjuji aka inang inat tapi udah berjuji boh itu Jora mau wah, ona si berjuji hamu. Iyo toto hidup hamu. Tu mah aku kamu menjual haru warni plastik tu pasaran. Lebih ditupahi debata doi daripada merjuji hamu. Ngahuruk nakin di awal, dan adong perjuji mamo rasonang ngoluna. Dangolo badar rugi, ima kuncina. Dangolo badar rugi, situp marselot. Allah aka ulau na denggado na ditupahi debata. Si Joseph tung petertekan ibana, dausyan na tuana di konspirasi kahahana ibana. Alai saboi-boi sia diri ni ibana diulah dan ado menggan dibagas ni si Potifar. Ditupahi Jahoba do sudena ni ulahon ni tangan ni si Joseph. Alani ido songon na ni apostol ido di Kolose tolu ayat 20 tolu ulahom ma ulaun nadenggan songon natu Tuhani unang songon natu jolma hodok naking di nomor sadai mau lo piadong saya berusaha mencegah langkam mencegah posisi neng naik neng menggagal honak kamisim doho ulommu unang peduli hotusi sadok na boy tarbeko nadenggan ulahon nadenggan aidi ditupahi debatado ulaun ni halak na mangulaun akan nadenggan. Si Joseph memang statusna budak, alai mentalna dang budak. Diulahon ibana do sitong, jujur denggan sude ulahonna ditikirap ibana do si Potifar, ido nama bahin dihalomohon si Potifar iban. Dakola dihalomohon, dilehod do tu ibana sada posisi strategis di tonga-tonga ni jabui. Mulut aja ayat onom. Memang dang jamita talai di ayat onom di dok tung sudena diibanai di pasaha do tutangan ni si Joseph agia ahape dang di paboto-boto rohana daholan sagu-sagu na pinangan nai luar biasa sudeni nadang iboto-boto si Potifar be si Joseph do manangani isude jadi boy dohonon dengan kata lain si Joseph nama marhuaso dijabui ay holan si panganon na dipiring nay naman na binoto ni si Potifar nasing nay sude ngay pasahat tutangan ni si Joseph alanya ha ala ditupak debatado sude naniulan ni tangan ni si Joseph napatuluhon omma na parpudi nabuhi sandal honot taima pasu-pasu ni Jahoba di ayat na palimahon di dok jadi olak ni na pinabaki nai ibana bahen siramoti jabuna rodi sudena di ibanai di pasu-pasu Jahoba mabagas ni halak misiri alani si Joseph di pasu-pasu Jahoba mabagas ni halak misiri alani si Joseph ditupak Jahoba sasude na di ibanai di jabu dohot di balian Potifar dan keluarga Potifar terberkati karena Yusuf alani si Joseph jadi odo kata kunci na parpudi si Eahata asa kehadirat tahun hajong-jongat tahun manang di dia pehita naing manian mabain halak na di sini terpasu-pasu naing masude halak na di humaliang mi nahudul di saping mi narap dohot ho tinggal di jabu mi terpasu-pasu alani ho unang honabura unang gawe akan najat narotu ibana alai naing ma pasu-pasu ni debata ibana odo pajawota kamanginang di jauh hita di pasu-pasu debata hita asa gawe pasu-pasu do hita tu saluhut nahala mulai sian pajawon ni si Abraham omma janji Allah kepada manusia sahatu sadarion berlaku dope di pasu-pasu debata hita asa gawe pasu-pasu do ido hangoluan unang songon filosofi laut mati nahudok di jamita partangyangan filosofi laut mati sebenarnya danau do laut mati alai danau terendah di daerah Palestina Timur Tengah bahwa
sude aik na mengalir tu danau laut, tu laut mati, rodos yang sungai Yordan ima aik hanguluan tu si, alai didok, dang adong habaoran ni aik na di laut mation. Di jalo sude sumber airi alai ditahani bana. Ujung na aha, ujung na kadar garam ni ibana, sia hali tumibo sian akana normal. Ido mabain dang adong hanguluat di si, dang adong boy namian manang natubu di laut mati ala ni kadar garam ni ibana na macai tibo. Songoni dong ngulu ni halak molo say holan na gabe inganan ni paso-paso ibana alay dang di borhon tua kahalak na asing musay gabe paso-paso hamatea doi di ibana. Ay di do hujau hamu jalahu paso-paso asa gabe paso-paso do hamu tu akka na humaliang muna. Atong tahati dakoma songon nanidok ni edeta di buku ede 710 nomi taula mana denggan tu saluhuk na halak songon nabi nain ni debata tu hita jalat ingot hita mangurupi akan nagale gabe parholong mahita tapadok matutu hatai bayam maau parhitiammu gabe haboran ni pasu-pasu tu akan humaliang au. Buku ede 710 ayat 3 Oma laos tangyang ta mengunjungi jamitata 710 ayat 3. Ulana dinggan rap tedi homa holan ayat 3. Ulana dinggan tu hala sude songon binai na tu ho ingo turupi luhut nagale gabe pa holong maho bahe maaho porhitehambu pasu maba mai ale Tuhanku patopa ban pasu tudonga sude. Amin martang yang mahita ali Tuhan debata pakai matutu hamion saluhutna gabe parhitiammu asa pasu-pasu hami ali Tuhan gabe pasu-pasu tu akan humalia kami tu sude aka na di portibion Tuhan debata padongani ommu ido si pangasahonon nami dongani hami di sude pardalanan ningulun hami tungpe si patai kon adopan nami parukilan dohot hamaolon tungpe godang halak na mangonggop naing manaluhok kami dohot na naing pasidukon akan adong dihami alai hodo debata nami namad dongani hami urupi hami asa totong hulahok kami akan adumenggan asa ima tu pahammu di ngulu nami ale Tuhan manang tu dia pe hami mangalaka manang di situasi songo dia pe hami mangula homa totong na manupahisa asa majadi i Tuhan jalaboi i gabe pasu-pasu di ngulu nami dohot di ngulu na humalia kami Tuhan pasu-pasu mido si pangasahonon nami atong say mabaor may di hami jala marhite hami tu saluhut na halak urupi mahami doho sude ruasmon asa boy hudalatok kami ali Tuhan padjowon nami di tonga-tonga ningulu nami manang tu dia pe hami mangalaka di dia pe hami mulaulaon totong magabe habauran ni pasu-pasu Tuhan debata totong maramoti sude ruas di huriam na adong di HKBP Cimanggison dohot na romar minggu nuaing to parsauran nami sadarion homa ali Tuhan na manupak saluhut akan aniulan ni tangan ni nasida mulai sadat dana na me sahatu nama tua homa nama dongani dohot nama jagai nasida asa totong ali Tuhan di bagasan hahipason di bagasan las niroha lumobima di bagasan haporseaon nasida lahomad dalani akka sidalananna atong saha di homa ngulu nami holan marhite guarni anakmu Yesus Kristus Tuhan si paluahami amin.
Mari de mahita laos ti som mata pasahat amplop pesta gotilon dohot pelian na paduahon tujul. Di
Tatangya komma peliat tamartang yang mahita. Ale debata amanamina di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon nadenggan, dohot nasau libasa na mauliutus. Hupasahat tami masyan na nilehom mituhami, pelian nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom, pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhasya kami pelianon, pati bulhon harajaonmu, di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalamu tadahami godang ni seleho-leho mituhami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Asana ireondi manirani pamataku osadot kogoki jadi salut mataku upasahan Ale amanamina di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomani roham di Banua tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, say sama dosa nami songon panesa nami, di dosa nidongan na mardosa tuhami, unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Hoy ho Tuna Buddha Harajan Roh Hamukuhon Rani Hasang Lakon Salelekti Lelekna Amen. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho, di sodakon Tuhan debatama bohina tuho, jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuho, jala di pasaorhon ma damena tutodim.